Byenveni pour rad sa randevou avek nou lekip sports ozordi. Nou konmans nouvel sports avek bann nouvel nasyonal kot nou vwar foutbol. Revengers ti skor kat fwa dan dezyenm lanmwatye pour li fer viktwar 4 gol lo 1 kont Real Maldives e kalifye prosen round konpetisyon Lakoup Federasyon. Pourtan, se ti sa lekip viziter sorti dan dezyenm divizyon, Real Maldives, ki ti premye pour skor dan sa match. Se ti lo stad Amitié Praslin ki lekip Revengers an ver ti pou fer fas kont Real Maldives, en lekip dezyenm divizyon. Malgre ki Revengers ti pe zwe se li lo Praslin, me toudmenm sa ti pou san son bann siporter, parey tou lezot match anba nouvo regilasyon. Dan sa premye lanmwatye, lekip Real Maldives, anba gidans lantrener Don Anakura, ki en favori pour ranport tit lig dezyenm divizyon, ti enpoz en pti pe zot kalite zwe lo zot oponan. Me Revengers osi, lo son kote, i ti montre bokou rezistans kont sa lekip. Me sans pour ouver skor dan sa rankont ti vin lo sa aksyon la, letan ki boul i deflekte lo lanmen zwer Revengers, zis andeor kare penalti. Real Maldives ti benefisye avek en free kick, me lesey Nick Labiche ti tro fasil pour goalkeeper Gino Melani. Sa premye 45 minit ti en pe balanse ant le de lekip ki ti a la resers sa gol pour met zot dan lavans. Me sans pour sa lekip an blan ti vini, letan ki ankor enn fwa, boul i deflekte lo lanmen zwer Revengers Antoine Sharif. Sa fwa si, aksyon ti dan kare penalti, vedir la Real Maldives i benefisye avek en penalti. Ti ankor Nick Labiche fas a keeper Melani, me sa fwa si, Labiche i koriz son fot e bat keeper Melani pour en premye fwa pour met Maldives devan dan sa rankont. Apre sa, Revengers ti pouse pour esey rod sa gol egalizasyon, me sa premye 45 minit ti fini lo skor Real Maldives 1 e Revengers 0. Byen boner dan dezyenm lanmwatye, Revengers ti kree bokou sans pour egaliz skor, parey lo sa enn free kick, e pareyman, detanzantan, Real Maldives ti met en pti pe presyon dan defans Revengers. Premye gol dan sa dezyenm 45 minit ti vin lo sa aksyon, apre en gran boul sorti dan milye laplenn, Daniel François i remet lespwar Revengers pour kalifye lot round Lakoup Knockout. Apre sa, Revengers ti reste sa lekip pli ofansiv, e letan ki Daniel François i bat keeper Madrid Adrien pour en dezyenm fwa e skor son dezyenm boul personnel, la Real Maldives ti'n konmans vwar match pe esap zot. Revengers ti'n antre dan sa dezyenm lanmwatye avek en lot kalite zwe. A sa moman, ti'n preski dir met Real Maldives anba bokou presyon, e ler ki Harold Stéphane i anvoy sa enn pour latet Francis Louise, li i fer tou byen e met trwazyenm gol Revengers dan sa match. Revengers ti'n konmans vwar lot round Lakoup Knockout vin en realite, e sa pour konfirmen dan en katriyenm gol, Revengers i alors kalifye prosen round Lakoup Federasyon. Sa match premye half, pa mezir pa antre dan zwe ditou. Par kont ki konnen, kondisyonnman fizik osi, lantrennman. Dezyenm half, nou'n pran en pe rit. Nou'n kapab pran en pe kontrol, met sa tim anba kontrol, nou'n tanporiz nou zwe en pe. Nou lapros se premye half se vin press sa tim anler pour nou kapab ganny gol boner. Me malere ki bann zwer ki'n ganny mete lo premye half pa'n ekout konsiny, ki nou'n al concede en penalti, ki pour mwan, an realite, mon pa'n war li en penalti. Me selman still, mon pa apresye avek sa premye half. Match, mon krwar nou ti'n byen konmanse, me selman apre, ou vwar ler lafatig ki'n antre, nou perdi en pti pe, manrmay in perdi en pti pe, me selman respekte, me selman mon krwar still nou ti'n kapab fer bokou pli byen. Zisteman, aksyon foutbol i kontinyen demen avek match Lig Sepel Premier League lo stad Amitié ant Light Stars ek Revengers, match ki pou zwe apartir 4 er. E apre, dan dezyenm divizyon, 5 er edmi lo stad Linite, La Ann LMS pou rankontre Glacis. E dan match Lig trwazyenm divizyon ki'n zwe ozordi, lo stad Popiler, i annan Perseverance ki'n fer viktwar 5 gol lo 0 kont lekip Beau Vallon. Bann siporter i ankor pe espere pour konnen kan ki zot pou kapab retourn dan bann stad sportif pour vwar bann match. Konpetisyon foutbol ki pe kontinyen an se moman Sesel i san siporter, e en kestyon ki ti leve lo sa size ozordi apremidi dan konferans lapres Departman Lasante, reaksyon donnen par Komisyon Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon. Nou met sa devan komite pour diskite. Me selman dan en match foutbol, ki arive letan en gol i ganny score? Nou sot anler, i may kanmarad, non? I ganny bann pour selebre. So nou pe met, i pa en desizyon ki mon pran mon tousel, me selman en match foutbol, letan ou ganny bann tim popiler ki pe zwe, ou konnen ki arive. Stadium i preski plen. Pour bann tim ki pa tro popiler, ou kapab fer social distancing, pour bann lezot tim, i pa fasil. I en pratik ki ganny fer otour lemonn partou pour sanmenm sa rezon. So, nou ava regarde. E avek beach soccer aprezan, kot i annan lekip MLUH ki'n dir zot pe servi larestan zot bann match lig pour sa sezon pour zot prepare pour zot match final knockout kont One-Stone. Zisteman, i reste MLUH ankor de match lig, e Vandredi pase zot ti bat Vision dan en match ki ti prodwi 14 gol. Dan match, Vision ti donn en tre bon lenpresyon boner dan premye tyer, sirtou dan premye 6 minit zwe, kot zot ti kree meyer sans dan sa rankont. Toudmenm, dan 9yenm minit ki Vision ti kapab ouver skor, lo gran pas golkiper Neric Sinon, se Marcus Pointe ki ti ouver skor sa match. Apre sa, MLUH ti kapitaliz lo en fot Vision pour zot kapab egalize avek zis 1 minit avan lafen premye tyer. Michel Joubert ti skor en vole. Skor apre premye 12 minit zwe ti egal 1-1. Apre break, MLUH ti reisi pas antet lo free kick Christopher Calva. Vision ti sa lekip ki kontinyen persiste, alor pa ti drol, apre 4 minit zwe dan sa tyer, zot ti reisi egalize lo solo Daniel Esparon ki met skor 2 gol lo 2. MLUH pa ti ankor met tou deor toudmenm, avek zot bann zwer etranze ki ti plizoumwen lo ban, me sa zenn lekip Vision ti pran lavans 3-2 letan ki Michel Youpa ti skor. Me apenn 32 segonn apre sa, MLUH ti retourn sa rankont egal ankor enn fwa, ler ki cross Clifford Agatine ti tonm byen pour Michel Joubert, ki li i ti fer skor vin 3 lo 3. Avek son dezyenm gol personnel, e ti osi annan en dezyenm gol personnel pour zwer Vision Marcus Pointe, ki ti met son lekip antet 4 lo 3, avek 3 minit 26 segonn reste dan sa dezyenm tyer. E zis 6 segonn apre zot selebrasyon, golkiper Roy René ti egalize avek en zoli lesey lob pour skor vin 4 lo 4. Avek zis 1 minit reste, Michel Joubert ti konplet son hat-trick pour donn MLUH lavans 5 lo 4. Sa lekip an nwar e rouz ti fer rantre apre zot bann zwer etranze pour zot asire ki zot ti pou fer en viktwar. Lo penalti, segonn avan lafen dezyenm tyer, Aziz Diop ti fer skor vin 6 lo 4. Dan trwazyenm tyer, 7 segonn apre ki MLUH ti'n ouver lekar 7 lo 4, Marcus Pointe ti pou redwir skor 5-7 pour konn son hat-trick pour Vision. Aziz Diop, li, i ti met skor 8 lo 5 avek sa zoli lesey, 5 minit pour lafen. Me mwens ki 3 minit reste dan sa match, Randy Onésime, li, ti skor en zoli free kick pour skor en sizyenm gol konsolasyon pour Vision. Skor final ti 8 lo 6 pour MLUH, ki'n dir ki zot pe prepare pour zot match final knockout. Dir gran keksoz, konnen nou fek konmanse, zis parey ou a krwar nou fek konmans lig. So, mon dir marmay plito zis vin rod en pe match fitness, konnen, nou annan final avek One Stone. So, mon esper byen bann pti game ki reste nou la, i ava vin konman bann match preparasyon pour bann marmay. Me selman ankor, i pa mal, Vision, nou remersye li, annan en lekip very promising, en pti goalkeeper mon vreman apresye. Annefe, i pa'n tro move, i pa'n tro move. Nou vin ek moral ozordi pour nou vin zwe, parey tou zwer ti annan sa lanvi. Depi ler korona in vini, bann zwer ti annan sa lanvi pour vin zwe. Ozordi nou vin avek en bon lapros. Apre en pti pe bann pti fot lo nou menm ki'n fer nou perdi en pti pe. Ebyen, avek sa reportaz foutbol, nou'n anmenn nou alafen Nouvel Spor pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou. Zwenn mwan ankor demen swar pour plis. Mersi pour ki'n swiv.